жастық шақ адам өміріндегі ең шуақты кезең. Осы кезеңнен ақ сенің болашағыңа деген нық қадамдар басталады. Болашаққа дені сау, рухани бай адамға үмітпен қарайды. Дені сау ұрпақ мемлекеттің ең бағалы капиталы. Тәніңді никотинмен ұлама. Темекі өнімдерінен жыл сайын әлемде 8 миллионнан аса адам қайтыс болады. Ал Қазақстанда 18 мыңға жуық адам көз жұмады. Темекі өнімдері өкпенің қатерлісігі, қан айналым жүйесі және жүрек ауруларын тудырады.